السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، مرحبا بكم. أتمنى أن تكونوا بصحة جيدة، وكذلك أتمنى باش تدوز هذه المرحلة إن شاء الله بسلام، ونرجع في أقرب وقت إلى المؤسسة إن شاء الله الرحمن الرحيم. إذا حاولت باش ندير عن طريق الواتساب، ولكن لقيت واحد شوية ديال الصعوبة، وكذلك ما كيبغيش يتشارجا يعني الدرس بسهولة، وكذلك الوقت ديال الفيديوهات كيكونوا يعني ما تيبغيوش يدوزو بسهولة. لهذا فكرت باش ندير هذه الطريقة عن طريق اليوتيوب. كنتمنى باش يعني كانت نتوما تجيكم سهلة وأن تعم الاستفادة إن شاء الله. إذا نبداو إن شاء الله الرحمن الرحيم بهذا الدرس الأول. كذلك ما ننساش أن في الدروس ديالنا اعتدنا باش نهضروا شوية بالعربية وشوية بالفرنسية، لأن بعض التلاميذ كيلقاو صعوبة في الفهم إذا كانت فقط هذه أول مرة كيستعملوا الفرنسية. هذا لا بأس، نحاولوا ندمجوا شوية اللغة العربية وشوية اللغة الفرنسية. إذا على بركة الله، بالنسبة للدرس الأول راه سبق لنا شرنا ليه في القسم، وهذا الشيء هذا الدرس هذا بالأخص راه ديجا مكتوب عندكم في الدفتر، غير فقط باش نعاودو نتذكرو وباش تكون يعني الأشياء مرسخة عندكم في الذهن. إذا نعاودو مرة أخرى، قلنا باش نتكلمو على لو كورون إلكتريك كونتيني. ملي كنقولو لو كورون إلكتريك كونتيني معناه راه كاين واحد النوع آخر ديال التيار كيتسمى لو كورون إلكتريك ألتيرناتيف. إذا لو كورون ألتيرناتيف ما عندناش في المقرر ديال هاد السنة حتى السنوات المقبلة إن شاء الله. إذا بالنسبة لو كورون إلكتريك كونتيني هو واحد التيار اللي كينتج أو يعني المولدات اللي كيعطوه هما دائما المولدات اللي هما بحال البطاريات، لي بيل، ولا مولد المختبر. وكذلك هاد لي جينيراتور اللي كيعطيو التيار المستمر، اللي كيعطيو هاد لو كورون إلكتريك كونتيني، دائما الرمز ديالهم هو دوك الخطين متوازيين، تيكون واحد أطول من الآخر. الأطول تيكون يحمل العلامة زائد، والقصير يحمل العلامة ناقص. إذا هذا هو منبع التيار المستمر، لا سورس دو كورون إلكتريك كونتيني. هذا مبدئيا. إذا نبداو بهذه الوضعية، لا سيتوياسيون بروبليم. Lorsqu'on ferme un circuit, la lampe s'allume. On dit qu'un courant électrique circule dans le circuit. Ce courant a-t-il un sens? A-t-il d'autres propriétés؟ إذا عندما نقوم بغلق دارة كهربائية بطبيعة الحال تحتوي على مصباح، نلاحظ أن المصباح يشتعل. نقول أن هناك تيار كهربائي يتحرك داخل الدارة الكهربائية. غير الإشارة باش نعاود نذكركم، ملي كنقولو لو كورون إلكتريك معناه راه حركة شيء كهربائي، شيء كهربائي بطبيعة الحال انفيزيبل، ليس مرئي. باش نديرو دايما تشبيه لو كورون نشبهوه بحال لو كورون إلكتريك نشبهوه بحال تيار مائي أو تيار كهربائي. التيار المائي أي حركة الماء، لو ديبلاسمون دو لو. تيار هوائي أي حركة الهواء، ديبلاسمون دو لير. وهكذا بالنسبة للكورون إلكتريك، هناك لو كورون يعني تيار كهربائي شيء يتحرك داخل الإصلاع ولكن لا يمكن رؤيته. إذا السؤال المطروح، سو كورون a-t-il un sens؟ واش له منحى؟ وإذا كان منحى من أين إلى أين؟ مثلا بالنسبة للماء، دائما الماء يتحرك داخل أنبوب من نقطة معينة إلى نقطة معينة، أو إذا درنا في واحد سطح مائل دائما الماء ينزل من الأعلى إلى الأسفل. ثم a-t-il d'autres propriétés؟ هل له خصائص؟ Alors, je connais les propriétés du courant électrique. نتعرف بعض أو خصائص التيار الكهربائي المستمر. Activité 1, je connais le sens du courant continu. أتعرف منحى
التيار المستمر. إذن l'expérience document 1 page 82. في هذا لو دوكيمون تيبان لنا un circuit électrique composé d'une pile ou un générateur qui est une source de courant continu et un moteur. Quand on ferme le circuit, regardez bien le sens de rotation du moteur. Maintenant, le deuxième cas, on a inversé la polarité du générateur. Qu'est-ce qu'on voit? On observe que la rotation est inversée elle aussi. Le sens de rotation est inversé. Donc, qu'est-ce qu'on déduit? Je répète la question. Qu'observe-t-on lorsqu'on inverse les bornes de la pile? ماذا نلاحظ عندما نعكس ربط العمود أو البطارية؟ وماذا نستنتج؟ Qu'est-ce qu'on déduit? Lorsqu'on inverse les bornes de la pile, le sens de rotation du moteur change. On déduit que le courant a un sens. إذا داك التفسير ديال تغيير المنحى ديال الدوران، في البداية كان مثلا يتحرك في اتجاه عقارب الساعة، وفي الحالة الأخرى تغير المنحى ديال الدوران. هذا يشير مباشرة إلى أن التيار عنده منحى. Cela signifie que le courant a un sens. إذا مبدئيا وإحنا الآن أصبحنا متأكدين بأن التيار له منحى. ما معنى منحى؟ أي يبدأ خروجه من قطب معين ويتحرك داخل الدارة ليعود إلى القطب الآخر. إذا كتبقى الإشكالية من أين، بما أن هذا التيار لا يرى، من أين يبدأ خروج التيار وإلى أي مكان يتجه؟ يعني أي قطب يتجه، من أي قطب يبدأ وإلى أي قطب يعود. لهذا فبطبيعة الحال هذا التطور العلمي، يعني الاكتشاف ديال الكهرباء راه كان منذ يعني تقريبا يمكن نقولوا 300 سنة أو أكثر، وغادي التطور ديالو حتى بدا الاستغلال ديالو في حوالي أواخر القرن التاسع عشر. والإنسان ديك الساعة كانت الإمكانيات ضعيفة، وفي هذاك الوقت اتفق العلماء على أن يختاروا أن هذا التيار له منحى، ومنحاه يكون من القطب الموجب إلى القطب السالب. إذن je répète la question. Quel est le sens conventionnel du courant؟ يعني ما هو المنحى الاصطلاحي للتيار الكهربائي المستمر؟ Donc la réponse: dans un circuit électrique à l'extérieur du générateur، لأن داخل العمود ما يمكنش باش التيار يدوز من القطب الموجب إلى القطب السالب، إلى دائما التيار يتحرك داخل الأسلاك. أما باش يدوز في وسط العمود من القطب الموجب إلى السالب لا يمكن. لماذا؟ لأن هناك مادة عازلة بين القطبين. إذن دائما dans un circuit électrique à l'extérieur أي خارج المنبع، le courant électrique circule de la borne positive vers la borne négative du générateur. Ce sens est représenté par des flèches. سنمثل هذا المنحى باستعمال يعني الأسهم. Alors, pour s'assurer bien que le Coran a vraiment un sens, on a introduit une petite pièce qui s'appelle la diode. On remarque, c'est quoi une diode? Une diode, c'est tout simplement une petite pièce comme celle-ci. Elle est, comme on dit, électroluminescente, c'est-à-dire il peut s'allumer. On a un autre cas qui ne s'allume pas, qui est introduit dans le circuit intégré. Donc, احنا اللي كيهمنا هو ما هو دور هذا الصمام الثنائي. Si vous regardez, si vous observez ici, on a une flèche. Alors, c'est comme, si tu veux,
une flèche. Cette flèche, le cas, il a le sens de la gauche vers la droite. Donc ce sens, on l'appelle le sens passant du courant. Le sens passant du courant. C'est-à-dire, si le courant passe dans ce sens, il peut passer. Sinon, il ne passe pas. Alors, on a fait l'expérience. Ici, on a la pile, les bornes moins et la borne plus. On a installé la diode de cette façon. On remarque que la lampe ne s'allume pas malgré que le circuit est fermé. L'interrupteur, comme vous voyez ici, il est fermé. Dans le deuxième cas, on a inversé le montage de la diode. On remarque que la lampe s'allume. Donc, le courant passe. Et puisque la flèche est de droite à gauche, ça veut dire que le sens passe du pôle positif vers le pôle négatif. Donc, de cette façon, on est sûr que le courant électrique continu a vraiment un sens, c'est-à-dire un manha, son sens dans le circuit électrique, toujours de la borne plus vers la borne moins, toujours à l'extérieur de la pile, Donc, de cette petite expérience, on a su le rôle de la diode. C'est ce qui est écrit ici. La diode est un composant qui laisse passer le courant seulement dans un seul sens, qui s'appelle le sens passant. Donc, pour ce schéma, c'est le même montage du diapositive précédent, donc c'est pas la peine. Et maintenant, on va résumer l'essentiel. Alors, le courant électrique continu est symbolisé par les deux lettres D et C. C'est-à-dire, en anglais, on dit direct courant. Donc, ce symbole, on le trouve parfois dans des petits appareils, par exemple, la calculatrice ou les piles, etc. Donc DC, ça veut dire c'est un courant continu. Ou parfois on trouve le symbole de trait parallèle avec l'un et pointillé. Je répète, le courant électrique continu est symbolisé à narmozularon par les deux lettres soit DC ou ce symbole. Le courant électrique continu a un sens. Ce sens est toujours du pôle positif vers le pôle négatif. Et finalement, la diode laisse passer le courant uniquement dans un seul sens. Ce sens est appelé le sens passant de la diode. Alors, pour terminer, on a choisi ces deux applications, application 1 et application 2. تطبيق رقم 1 تطبيق رقم 2. Dans la première application, on demande de faire un schéma, c'est-à-dire schématiser un circuit composé d'une diode et un interrupteur fermé et une lampe de façon qu'elle soit éteinte. Donc, مطلوب منا في هذا التطبيق أن نرسم تبيان أي رسم مبسط باستعمال الرموز الموحدة. داخل هذه التبيانة يجب أن تحتوي على صمام ثنائي لا diode et un interrupteur il faut qu'il soit fermé, c'est-à-dire مغلق, ومصباح بحيث يكون المصباح غير مضيء. إذا فكروا شوية في هذا سميتو في هذه التبيانة حاولوا تصاوبوها بعضكم من بعد غادي تشوفوا الجواب. السؤال الثاني أو التطبيق الثاني représenter أي مثل avec des flèches يعني بواسطة أسهم le sens du courant يعني منحى التيار le sens du courant électrique sur le schéma suivant.
يعني فوق هذا التبيانة يجب أن تمثل التيار بواسطة أسهم. ثم la deuxième question, petit b, quelles sont les lampes allumées? يعني on a 3 lampes, L1, L2, L3. Est-ce que c'est L1 qui est allumé ou L2, c'est toi qui dois répondre? Ou ce montage est-il, la question c'est, ce montage est-il en parallèle ou en série? هل هذا التركيب هل هو على التوالي؟ Alors, la réponse est la suivante. Pour l'application 1, le schéma du montage est de cette façon. Puisque la lampe, nous voulons qu'elle soit éteinte, alors on doit monter la diode de façon qu'il est opposé au courant. C'est-à-dire que le sens passant est le contraire, ou l'inverse du sens conventionnel du courant. Donc, dans ce cas, la diode joue le rôle comme si on a un interrupteur ouvert. D'accord? Alors, on doit monter la diode de cette façon et pas dans le sens inverse. D'accord? Donc, dans ce cas, la lampe reste éteinte. Alors, pour la deuxième application, on a reproduit le schéma et on a fait bien attention au sens du courant. On a le pôle positif. Donc, si la diode est dans le même sens que le sens conventionnel du courant, le courant peut passer. Donc, on a mis des flèches. Là, aussi, on a la deuxième diode. Elle est dans le sens passant, c'est-à-dire dans le sens du courant. Donc, le courant peut passer, donc la lampe est allumée. Et ainsi de suite. Donc, dans la première boucle, le courant passe. Donc, on peut ajouter des flèches. Mais dans la deuxième boucle, vous regardez que cette diode est montée dans le sens inverse du courant. Elle est montée dans le sens inverse du courant. D'accord? Alors, le courant ne peut pas passer. Il y en a plus. Voilà, comme vous regardez, quel est le sens contraire du sens conventionnel. Donc, le courant ne peut pas passer, donc la lampe ne peut pas être allumée. Ainsi, la réponse à la question B, les lampes allumées sont L1 et L2. Et L3, bien sûr, elle n'est pas allumée. La dernière question, ce montage est-elle en parallèle ou en série? C'est bien sûr en parallèle, car on a plus qu'une boucle. Si on a soit deux boucles ou plusieurs, on dit que c'est un montage en parallèle, ou on dit aussi un montage en dérivation. Et finalement, la remarque, les piles, les batteries, les panneaux solaires, quelques générateurs sont des sources de courant continu. Leur symbole, c'est-à-dire les piles, le symbole de deux traits, un plus long que l'autre. Le plus long, un de plus, et le deuxième, un de moins. كنتمنى باش هاد البداية تكون ختاما. كنطلب منكم باش ديروا هاد التمرين في المنزل. La première question, donnez le symbole du courant continu أي اعطي رمز التيار المستمر. Donnez le symbole d'une source de courant continu يعني اعطي رمز منبع للتيار المستمر. كذلك quel est le sens conventionnel du courant continu? Quel est le rôle d'une diode? ما هو دور الصمام الثنائي؟ Donner son symbole أي رمزه. Représenter أي يمثل le sens du courant أي المنحى ديال التيار sur le schéma suivant.
avec bien sûr des flèches. Quelles sont les lampes qui s'allument؟ ما هي المصابيح التي تبقى مشتعلة؟ إذا هاد التمرين إن شاء الله يكون حصة مقبلة مصوبينهم، ديك الساعة نعطيكم تصحيح. كذلك مطلوب منكم باش اللي ما كتبوش هذا التمرين من هذا الدرس هذا يكتبوه، ينقلوه من البيسي ولا من